Powiedziałem mu tylko, użyj aplikacji. Gdy pokażę ci, gdzie zainwestować, po prostu zrób to. Pierwszego dnia zarobił 180 euro, drugiego 560, trzeciego dnia 2120 euro. Nie mógł w to uwierzyć. Szczerze mówiąc, ja też nie. To pokazało mi, co jest możliwe nawet dla zwykłych Polaków. Szczegóły są opisane w artykule, ale nie wiem, jak długo jeszcze będzie dostępny.